إن الله تعالى حرم علي الصدقة وعلى أهل بيتي. Saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, harrama panèka ngaromaghi Allah, alayya ing attasè sèngko', as-sadaqata dâ' narèma sadaqah, wa ala ahli baiti bân ing attasè kaluwarga sèngko'. Anapa? Li'annaha ausakhun nas, karna sadaqah nèka èkoca' tor-kotorra manossa. Orèng nèka sè terro soccèya kodhu sassa, kalambhi kodhu sassa, arta kodhu sassa, maka bâdâ zakatul mal, bâdâ zakatun nafs. Zakatun nafsi atau zakatul fitri ka'dinto kaangghuy masoccè abâ'. Tapè zakatul mal kaangghuy masoccè arta. Yani, ya, narèk barokah. Kanjeng Nabi bân sakabbhiyânna orèng mukmin dâri poto Bani Hasyim, dâri poto Bani Hasyim bân dâri poto Muttalib. Hasyim Muttalib satarètanna. Ka'dinto lo' ollè narèma dâ' ka zakat. Ta' ollè narèma dâ' zakat. Jhughân ta' ollè dâ' narèma sadaqah. Sadaqah bân zakat ka'dinto padâ. Yakni setiap parkara sè èparèngaghi nèka kaangghuy ngarep dâ' ka ghânjhârân. Nèka dhâbuna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, bâdâ fatwa ulama sè è dâlem Darul Ifta Al-Urduniyah. Darul Ifta Al-Urduniyah nèka mazhab Syafi'i. Coma beliau ka'dinto ada 30 fatwa ta' ngala' dâlem mazhab Syafi'i. 30 fatwa ta' ngala' dâlem mazhab Syafi'i, bâli' ngala' dâlem mazhab laèn, kaangghuy nyasowèyaghi kalabân zaman bân kalabân dalil-dalil sè èkaonèngè bahwa manabi Alu Baitin Nabi, kaluwargana Kanjeng Nabi, ta' ollè narèma dâ' ka saparlèma dâri fai', arta simpanan orang-orang muslim neng è bank negara, ta' itu kan mereka Alu Baitin Nabi ta' ollè zakat èngghi, ta' ollè sedekah èngghi, tapi ada sumbangan dari negara, saparlèma dâri fai'. Jika mereka tidak mendapatkan itu, maka ollè manabi ka'dinto fakir, ollè èsedekahi. Cuman kaulâ bân panjhennengngan can lambâ' khurujan minal khilaf. Al-khuruju minal khilafi mustahabbah. Keluar dari perbedaan ulama ka'dinto sunnat. Kita mon ari' berri' dâ' ka mereka ka'dinto jangan as-sadaqah. Karena ari' berri' ka'dinto al-ata' ka'dinto bâdâ sadaqah, bâdâ ka'dinto hadiah, bâdâ ka'dinto hibah. As-sadaqah, yakni kaulâ bân panjhennengngan aberri' pèssè dâ' ka orèng laèn, terro rep-arepan ghânjhârân. Sadaqah. Manabi hibah ka'dinto ari' berri' secara umum, la ta' rep-arepan kèng la berri'. Bâdâ orèng ka'dinto ari' berri' kèng polana orèng sè èberri' nèka pèla'. Polana èkasennengngè. Yakni hadiah. Abri, memberikan hadiah, hadiah. Ya, tidak ka Ahli Baitin Nabi sebenarnya nèka hadiah. Ta' arep-arep ghânjhârân, arèya Ahli Baitin Nabi abri hadiah, seumpama. Andaikan bâdâ orèng asadaqah, mungkin ngala' dâ' ka fatwa sè ngala' sareng Darul Ifta Al-Urduniyah ka'dinto. Ta' masalah. Innallaha, saongghuna pasèra Allah Ta'ala, haitsu khalaqad da'a, è sakèrana adhâddhi atau è nalèkana adhâddhiyâghi pasèra Allah ad-da'a dâ' panyakèt, khalaqa, maka adhâddhiyâghi Allah ad-dawa'a dâ' kaobhât, fatadawau, maka aobhâdhâ bâ'na kabbhi. Setiap obat, setiap penyakit ada obatnya. Mon obhâtta cocok kalabân napa sè èkabhuto bi' panyakètta, maka nèka dhâddhi jhâlân kaangghuy bârâs. Sè mabârâs Allah, tapè nèka dhâddhi asbab. Ompamana kaulâ bân panjhennengngan ngoca'aghi sè mabârâs ka'dinto obat, ta' masalah kalabân niyat bahwa ka'dinto dhâbu majaz. Karena Allah biyasa sarta Rasulullah nyandherraghi parkara sè dhâddhi sababiyah, dâ' ka'dinto, "Wallahu fi aunil abdi, ma kanal abdu fi auni akhi." Allah nolongè dâ' ka kabulâ, salama kabulâ ghellâ' nolongè tarètanna. Mè' bisa nolongè tarètanna. Kan sè bisa nolongè hakikatan coma Allah. Maka ka'dinto bima'na majazan, bânnè ma'na hakikatan. Tantoèpon kita telah berbicara bahwa aobhât ka'dinto dalam mazhab Asy-Syafi'i bân sakabbhiyânna mazhab sè laèn, kalabân sakabbhiyânna parkara sè soccè, sè halal kaangghuy ènom mongghu syara'. Kecuali la ta' nemmo polè kabârâsân kecuali dâri parkara sè najis, bân èdhâbuwâghi bi' ahlul khibrah, orang yang betul-betul paham dengan penyakit ka'dinto, ketika Rasulullah beritahukan dâ' ka al-Uraniyun, kaangghuy ngènom dâ' ka kemmèna onta bân susuna onta dâri penyakit. Maka ka'dinto ta' ponapa. Aobhât ka'dinto bânnè andi' artè tawakkal dâ' ka Allah nèka tadâ'. Wad-dawa'u la yunafit tawakkula. Aobhât ka'dinto tidak menghilangkan tawakkal. Tawakkal ka'dinto napa? Pasra dâ' ka Allah. Akhirnya bâdâ sahabat, "Ya Rasulullah, na'qilu," bâdâ orèng nyabi jhârân, entara salat berjamaah. "Ya Rasulullah, na'qiluha aw natrukuha fa natawakkal 'ala Allah." Bi' dhân kaulâ ètalè'ana nèka, pas kaulâ tawakkal ka Allah, napa bi' dhân kaulâ ètorot, engko' tawakkal dâ' ka ajunan Allah? Napa dhâbuna? "Bal i'qilha fatawakkal 'ala Allah." Bâli' sampèyan ka'dinto talè'è, bâru' marè ka'dinto tawakkal. Sempen sapèdana parapi, bâru' tawakkal. Mon bâdâ è war-lowar, ta' bisa tawakkal. Nèka nyamana tawakkul. Orèng tawakkul. Masih malem engko' soro nyita sapèda, adâ' sapèda tersita.